Ihwo Urhobo mẹ wa do, mi guọnọ yono kpahen obo re se uchunu rẹ igho sansan vwẹ evun rẹ Urhobo. Today I want to talk about how to pronounce different different amount of money in Urhobo language. Like 50 kobo. 50 kobo is isheni iyori. 1 naira, isheni ihwe. 2 naira, ekpọ ọvo. 3 naira, ekpọ ọvo gbe isheni ihwe. 4 naira, ekpan ivẹ. 5 naira, ekpan ivẹ gbe isheni ihwe. 6 naira, ekpan erha. 7 naira, ekpan erha gbe isheni ihwe. 8 naira, ekpan ẹne. 9 naira, ekpan ẹne gbe isheni ihwe. 10 naira, ekpan iyori. 20 naira, ekpan ihwe. 30 naira, ekpan ihwiori. 40 naira, ekpan uje. 50 naira, ekpan uje gbe iyori. 60 naira, ekpan ọgban. 70 naira, ekpan ọgban gbe iyori. 80 naira, ekpan ujuvẹ. 90 naira, ekpan ujuvẹ gbe iyori. 100 naira, ubro esiso. 200, esiso ọvo. 300, esiso gbubro. 400, esiso ivẹ. 500, esiso ivẹ gbubro. 600, esiso erha. 700, esiso erha gbubro. 800, esiso ẹne. 900, esiso ẹne gbubro. 1000, esisi iyori. 1100, esisi iyori gbubro. 1200, esisi esan. 1300, esisi esan gbubro. 1400, esisi ighwrẹn. 1500, esisi ighwrẹn gbubro. 1600, esisi ẹrenren. 1800, esisi irhirin. 1900, esisi irhirin gbubro. 2000, esisi ihwe. 3000, esisi ihwiori. 4000, esisi uje. 5000, esisi uje gbe iyori. 6000, esisi ọgban. 7000, esisi ọgban gbe iyori. 8000, esisi ujuvẹ. 9000, esisi ujuvẹ gbe iyori. 10,000, esisi ujuvẹ gbe ihwe. 11,000, esisi ujuvẹ gbe ihwiori. 12,000, esisi ujorha. Etinẹ mi di guọnọ ku phiyọ nonẹna, e biko, e jẹ a vwọ kpahọ vwẹ obo ri Facebook, wa riẹn vwẹ, mẹvwẹ yẹ Christy Nyerhovwo Igho Force. Mi ji vwi Facebook ọfa, ọ rẹ Christy Nyerhovwo Igho. Mi vwẹ YouTube, Christy Nyerhovwo Igho Force. Mẹvwẹ je ovu rẹ TikTok, Lady Christy Igho. Mẹvwẹ rẹ ovu ri Twitter, Lady Christy Igho. Mẹvwẹ je ovu rẹ social media sansan, e biko, asan wo de mrẹ vwẹ je, a vwọ kpahọ vwẹ irueru Urhobo na, ọye mi ruẹ. Ohwo ra fa, mi ghwe ruẹ vwẹ evun rẹ social media-a. Ẹkẹvuọvo eranvwe efa me vwọ ba, ena kọ vwọ ba. A vwọ kpahọ vwẹ, rere Urhobo vwọ yan obaro. Urhobo ọvuọvo. Urhobo e, orere ivie sa o. Mọnẹ Urhobo mẹ na o, orere ivie sa. Urhobo koko re he ọgbare. Urhobo e, orere ivie sa. Obo rẹ Urhobo je vwe na, asọfa je vwọ tiọye. Ẹdẹfa me rhe akpọ, otọ rẹ Urhobo me wanre. Urhobo e, orere ivie sa o. a rioma. Urhobo ọvuọvo, Urhobo rẹ avwanre na ọvuọvo, Urhobo rẹ ọsẹ mẹ vẹ oni mẹ na ọvuọvo, Urhobo rẹ ọshare mẹ na ọvuọvo. Mẹvwẹ yẹ ọmọtẹ rẹ ovwan, oyono Urhobo, aye rẹ uwevwi orọvwe, Christy Ọghẹnẹnyerhovwo Happy Igho Umukoro. Urhobo wa do, mi vwo ẹguọnọ rẹ ovwan o, a mrẹ kẹ siẹfa o.